Ӕвдӕм ӕппӕтадӕмон ӕфсӕддон-техникон форум «Армия» ацӕудзӕн Дзӕуджыхъӕуы. Куыд арӕзт уыдзӕн, уый тыххӕй ӕрдзырдтой сӕрмагонд ӕмбырды, амыдта йӕ хицауады сӕрдары хӕдивӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Тугъанты Ларисӕ. Форум ахӕсдзӕн дыууын ӕвдӕмӕй дыууын фарӕстӕм августмӕ. Арӕзт цӕуы Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады хъуыдымӕ гӕсгӕ, стӕй бӕстӕйы президент Владимир Путины ӕххуысӕй. Ацы аз форум уыдзӕн Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды 15 субъекты, стӕй Абхази, Сомих ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕфсӕддон базӕты. Форумы рӕстӕг Дзӕуджыхъӕуӕн балӕвар кӕндзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты рӕстӕг Цӕгат Ирыстон фашисттӕй чи бахъахъхъӕдта, уыцы ӕфсӕддон хайӕдты тырысатӕ. Джызӕлы та ДОСААФ-ы полигоны республикӕйы цӕрджытӕн ацӕудзӕн нырыккон ӕфсӕддон техникӕйы равдыст. Полигоны ма ӕрбынат кӕндзӕн ӕфсӕддон-патриотон клуб «Авангард» дӕр. Уый бындурыл сӕрмагонд ахуыртӕ цӕудзысты фидӕн ӕфсӕддонтӕ. Уӕвгӕ форум «Армия» у ахсджиаг цау бӕстӕйы ӕхсӕнадон-политикон царды, фӕнысан кодта Тугъанты Ларисӕ. Уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ дӕр хъӕуы бӕрзонд ӕмвӕзадыл саразын.